Para mientras na sarado ngunyan ang provincial road sakop kan barangay Putsan Baras Catanduanes, makalihisan nangyaring landslide digdi pasado alas 8:30 nin aga kasuudma, Enero 8. Sigun kay Engineer Khalil Tapia, an officer in charge kan Baras MDRRMO, apwera sa namamatean na pag-uuran. Posibleng kausaman kan landslide ang pigpapatrabahong road opening digdi kan DPWH. 10 ng umaga, nag-report po sa amin yung isa sa trabador ng kontraktor dun sa area na nagkaroon ng landslide dun sa agad namin pinapuntahan doon sa aming responder team. Sinet namin kung ano yung situation at nakita namin na napakalaki ng landslide. Mayo man nanalugadan huli ka nangyaring landslide na pigkakarkulong nasa 20 metros ang lawig. Yung taas ng bundok man, siguro mga 6 to 9 meters man yung taas ng bundok hanggang doon sa pinakatuktok niya. Pero sloping naman yun. Pero yung naapektuhan sa kalsada, naapektuhan yung dalawang lane, kasi 2 lane yung daan doon, kaya hindi madaanan. Sa presente, duwang bako na ang pigagamit kan DPWH nga ni mapadali ang clearing operation sa lugar na piglalaoman na matatapos ngunya na aldaw. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.